Amandla, the high power, Archangel Raziel. Amandla makhulu. Mlaleli, esimene sakho sokuthola umsebenzi, sebhizinisi, sezezimali. Angithi usunawo umdonso wemali, uthathe ugeze ngawo. And command Archangel Raziel power. Konke lokhu ukwenza ngo-11 ebusuku ubone amandla kamoya e-Archangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali. Sithinde ku 063 689 8922. Shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla ka-Archangel Raziel. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela babuyisizwe bawujabulile ufana omuhle nje kahle bulungu. Namhlanje siseThekwini la sikhona ebuilding to Nedbank House building. Sithathe ithuba lokuthi ake sitholele inyanga endala silokhu siba nazo thothi manje ngokuba busy nento eziningi isigodlweni ezenziwa thothi sabatholi. Namhlanje ngimtholileke ubaba uzobengelela usuka endaweni yaKlamonti kwaShembe. Bayamazi kahle abantu. Baba ubingelele mkhulu. Oh, siyabingelela kakhulu. Ndibingelela Babu Dokotela. Ndibingelela nabo nabasebenzi bakhe. Ndibingelela umhlaba wonke, ndibingelela izwe lonke. Ndibingelela nasemakhaya. Emakhaya bazokubona ebhizana. Hayi, bandazi. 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 Yeah, akuyona ikhole ngana. Hayi, message. Okay, message ningeni call phone. Ayiphendule. Oh. Molweni. Kuhle mthaza mtshana. Oh lo kade unecala icala saluwena nje. Icala wena icala lapha. Hayi cha. Oh mato. Hayi mkhulu. Hayi mkhulu kofuneka wenza kahle funeka ngiqale lokuclean band clean ndiqinise ngicuphe bese ndinika izinto zebhizinisi zemali aphile kahle. Hayi mkhulu umuntu ofuneka aye phande emenze bandi kwazi uyilungisa kakuhle lento. Hayi uzoyamna mkhulu vele into zami nasozibona bazi ziyasebenza kakhulu. Hayi mkhulu sendikusiza kakhulu nawe nje kakhulu. Hayi mkhulu kanizofika phansi uzolungisa imali encane nje mkhulu ulalaza mkhulu u10,000 kuphela nje. Hayi imali encane nje bandithola idrink nje ndiphuza. Ndizoya kuzoyamna phanda clean ndiqinise ngicuphe ya. Inkosi baba siyabonga kakhulu ba niphila baba siyabonga kakhulu inkosi siyabonga inkosi. Mkhulu. Bazobona abantu basebhizana. Bandazi mkhulu. Bakwazi. Bandazi kakhulu futhi bandazi ngomthi hayi ngokuphangela. Hayi uthi ndiyagebenga abantu hayi ngomthi mkhulu. Mkhulu, mhlawumbe usiphathele indoda endala inkonzi. Esikhupha samathanda emali kwenzeka kanjani? Hayi mkhulu mathanda imali kodwa ke sobe sixoxe ngayo. Ubesixoxe. Sobe sithethe kakhulu sisijule kakhulu ngayo. Sobe ndibuye nje kufikezana besithethe kakhulu ngayo. Yeah. Kodwa abantu abafuna into empakama ikhona indoda. Hayi mkhulu inhle. Hayi inhle kakhulu ephakamela kodwa mkhulu kawuzomamela. Uhloniphe uyazi into ezizela mkhulu. Uyazi. Qala uhlanjwe, uvale amanzi amnyama, ulungise kahle, uzoqala ibhizinisi mkhulu. Ninazo indawo zokugeza abantu lapha mhlawumbe kwenza kanjani? Hayi sikhona mkhulu. Lapha nini wageze emngeni. Ukhona umfula lapha kwena? Hayi khona umfula omhle kakhulu emngeni mkhulu. Kuyabani kuya wena? Hayi mkhulu hayi ndiyemna ukusiphathela mina ndiyosiphathela mina. Okay. Ndiyemna ndiyaphathela nasekhafu nasebhizana ikhona umfula enigeza kuba. Ikhona umfula ogeza abantu. Ndikhona kodwa kahlisa umoya omkhulu umuntu mhlambe nilungise kakuhle nje. Uzoba right. Mkhulu kunabantu abaningi ngempela abafuna imithi yokucupha ekhaya. Uyayiphatha into yokucupha, into yokubethela abantu bahlushwa nazilwane kahle. Hayi mkhulu hayi ikho mkhulu abantu andazi kakhulu abantu ngayo futhi. Cuphe ndibethele ndivale nje nalapho uthiwa khona abantu baphela babhubha. Abanye baphoshona ngengozi abanye bagula. Kwase ufike mina mkhulu ufike yonke into yimondo. Ifike. Mkhulu kunomuntu ongasala lekhaya ngoba bamfuna ngesibhamu. Unayo into mhlambe yezitha ongathi umuntu obuka le channel manje
ethi umuntu kahlangwa isayithethe into ethini esinezitha ukwenza njani umuntu menezitha uthatha asanamba ufuna inqoba ama bodyguard hayi khulu hayi uba ngabunawo amavula ayeke mkhulu imali kanga ngabe ilahla hayi hayi mavula maxoxa mkhulu ahlala ekhaya ahlala ekhaya ndimlungisa kuhle mkhulu ndimpheke ndimenze kakuhle lapha uma umpheka unayo into okugquma abantu noma kwenzeka kanjani mkhulu hayi ikhona into ngiqala mkhulu mfayebhodi nimegqume ndimpheke umfake kwenye into ehoga likhona into ayifika idonso apha sicikweni pha ya mkhulu idonso ngani lento yakho hayi mkhulu idonso lenza ingcolo le imile bemfuleni umhlanga idonso manje mayidonso esifubeni njani ayishaya esifubeni iyashamba esifubeni ayijulukisa jibe mali akujulwe mali mkhulu kuthi kube nesibindi ikwazi ube nesibindi kakhulu mkhulu noma ukhala isibhamu uyokoba isikhalaphi akwenzima kakhulu umhlanga idonso ngayo ujulwe mali mkhulu ufuna uyifunqa nje hayi futhi isibindi kakhulu mkhulu noma isibhamu awubinavalo bunakwantu hayi binavalo mkhulu no kulungu noma lento ngizibuza nje ngoba kunabanye abantu abathi Babu Dokotela siyafisa ukwazi ukuthi uma siza kubaba lona sinezitha lento yesibhamu uyamugcabela umuntu nayo into insizwa okucabela umuntu isibhamu hayi mkhulu hayi khona sokamgcawa yedwa noma ukuze nje kuthiwa kuyacaca khulu sengiqeda abantu abaningi kakhulu semangiqeda kakhulu abantu mkhulu abaxakileyo sebehlala entabeni behlala lapha emkhulu ethi hayi buyele ekhaya ima ukukhuluma ngokuhlala entabeni uthola ukuthi even emakhaya kuyaliwa izimpi abantu sebehlala entabeni usho ukuthi labantu akwazi ukubasiza hayi kakhulu hayi mkhulu kwakuthiwa kuyaliwa kubizwe mina hayi vele mave bakhululeke mabebele ezindlini ngoba bahlala kakuhle hayi futhi inqobo yonke ngudokotela omkhulu hayi futhi inqobo yonke omkhulu into emkhulu hayi mkhulu ubuxawaza izitha uxawe ephosa njani bakwazi hayi kakhulu emkhulu bafika bazandibonga bafika phethe imali ngoplastic phethe ngoplastic bazandibonga bathi hayi umsebenzi wakho omhle mhle mkhulu mhle bafika bazabonga mkhulu hayi mandazi kakhulu mkhulu no mkhulu lento ngifuna sikhuluma ngamabomu ngoba kunamadoda njengamanje ahlele emayini ahlele emagoli ayasebenza but abafazi ngapha badliwa amakwedini wenza njani lana ukwazi umethi indoda imefetshelwa unkosikazi ngalolu hlobo hayi mkhulu indlela zakhona ziningi ndiye ndimvale awazulana indoda ndimlungise indoda yakhe ayihloniphe ndimakhe nje umfazi mkhulu ndimakhe ndimlungise ukushushu nayo lo nduku leyo hayi mkhulu ndinayo ndiyayakha mkhulu nokuthi wanga futhi umfazi mkhulu uyakudelela uyakufebela ndiyamlungisa qonde mina noma ngafuthi akahlala ekhaya udla ngovasha kwabo isikakhulu ndamlungisa ahlale ekhaya njalo ngama weekend uyakumama hayi mkhulu hayi ndamlungisa yakhohle labantu ayengazazi yakhohle mkhulu yakhohle ubhekana nomzi wakhe hayi mkhulu awuthiwa nje umuntu uhlushwa indoda uhlushwa umfazi hayi mkhulu futhi nabo bakhona apha endlini balinde balungise ngoku bafika lapha kwani abahlala ugcwele mkhulu baxaka izinto naye ukuthi kulabo into exela la nje kodwa yenze hayi mkhulu ufayibona ngone uzoyifayiva ndithetha ufayibona pha endlini mkhulu kunamuntu njengamanje wesifazana uyalila uthi uhanjelwa indoda isukele lana eyohlala esixabeni ehlala nedikazi elincinci elidayise rank ikhona into omsiza ngayo ezikhafula kwenza njani lapho ndiqala mkhulu nanze kanje kanti nesichitho oqala maqafa isichitho baxabaxabana baqala baqala seqala baxabaxabana bangevani babangashisho mkhulu iphepha nje icephe zifoni ndibese nalo nasifoni khala mkhulu bese niphendula ndibe sabona ukona ngiyanqada wathi mkhulu ngiqanda fa isichitho oqala baxabane bese nimenzela isikhafulo ke ngoba ayibuye ke ezamdonsa ebuya eheze nemali kuye uyasakusikhafulo akakhulu mkhulu yokuhlobo isikhafulo zakhe ningakhulu zinenge kakhulu isikhafulo ayizakhe mkhulu yazakhe yazihlanisa kakhulu ayazihlanisa inhlebo kunomuntu ovana nayo lokho ekunika into encinci abafaka eplastic hayi kuthi ndiyazakhela bese mkhulu ufubona ukufika pha kumendlini kuyagqula mkhulu khanda umthi pha mkhulu namasaka umuntu igcola amasaka avuthiwa yokinqa emntwini lonto hayi ndiyahlanisa ndiziqala phansi ndizakhele mina mkhulu phela ikumi ifeme mkhulu ikweni ifeme kunomuntu othi ufuna umbuyisele kubakhele isikhwama lesi sabantu abagembulayo athi umuntu uyagembula ufuna lesi sikhwama lesi siphatha abantu abagembulayo ufuna into kodwa inhlanhla
inhlahla nje ukuthi kufuneka igusha nje uzolithenga mekufuneka imbuzi uzoyithenga usayenza lonto hayi mkhulu sayenza kodwa sixa kahle kuvekezayo iba ihamba kanjani futhi kayiwazi ukuthi igusha nembuzi hayi ke kulizomenzela uzomenzela kwehle kakhulu athenga indwaka ebomvu athenga indwaka emhlophe ndumse phansi kwehlahla umkhwana semkhwana aphathi yonke inhlobo okudla nokologo yonke into umse phansi kwehlahla semkhwana oyendo ehlahla phansi esemgana hayi mkhulu lapha umenzeleke lo msebenzi hayi mkhulu impilo yakhe ishintsha kakhulu mkhulu iyashintsha kakhulu manje mkhulu kayiyenje wohlola wathi idlo lakhe liqine lihle hayi mkhulu afuna alindele bayo utyebe kakhulu uzoceba lo kakhulu mkhulu hayi futhi ndiyabenzela mkhulu avoyithwa into kuthiwa ndikanqama ngondlela ndiyabenzela mkhulu kanti bahlamla lungise kakuhle nje amadoda usasiza lathi into kayivuka inhlobo usenawo la muntu okhothwayo hayi khona mningi mkhulu lo weqanda ochatha usawuyeka hayi kula ndiyawakha sikawuyeka la mkhulu uyafunda bafuna uphela ngoku mkhulu wakha ucala mabhakade uphele ngoku wazwa amaqanda nje uxova amaqanda lo umuntu achatha ngawo nomnya khotho omnya ayike lapho mkhulu hayi mkhulu umuntu efazana uvuka mkhulu ajabula acule yanje wasikhuluma nje mkhulu kunabantu abathi bahlezi bethi bagula bafaka amaphinifa abanye bamboza amathawula kuvukela amasenta ngaka bathi asikazi ikhuluma lonto kanti ngiyazi ukuthi wakwayihloloza wenza njani umuntu umephethwe isende hayi uza ube mkhulu iyalapheka lento noma mhlawumbe na umyalela eclinic eseduzana hayi mkhulu yalapheka mkhulu hayi andimyaleli mkhulu ifika nje kayifika kumuntu menze iphele nkonto iphele bafuthi ndiyakwazi ukuyakho bayikhwa kanjani mkhulu ke ngokulula kuba ndiyisuse kuye okay ungayixeli ukuthi kuba izambane enjalo ungayichazi hayi mkhulu ke ifika kumkhulu hayi futhi emkhulu efika emkhoneni elumbo hayi mkhulu vethi makhululeka nje so mkhulu umuntu mnamkhulu ukuthi uyagula hayi udokotela ufika check bathi udokotela hayi ababona into izinto zesintu hayi mkhulu efika kumphilile umuntu uzophila hayi philile mkhulu ndiyagalanda nje edombi inyanga uhamba eshawa isitoki nje umlomo hayi ya kunabantu abazofisa ukuza kuwena ngezathu zokuthi nizinyanga kanti niyasebenza nithola lapha emsebenzini uphuma sikhatsini kwazi ukuthi abantu bangafika sikhatsini ukuza kuwena hayi mkhulu hayi akhululeke nje noma ngaye emsebenzini noma uphuma ngasebenza emsebenzini sengisho ukuthi wena emsebenzini ushayisa sikhatsini kuze ukuthi isikhathi oqala ngaso umsebenzi wethongo wenza kwaphela ukuthi niphuma o4 emsebenzini niphuma o3 wena la ubambe khona toho uphuma sikhatsini hayi mkhulu hayi yemkhulu nekujakula nomsebenzi kumi hayi kuthi kakhulu futhi sawona ngasibaza mkhulu mkhulu zanda fesa zanga ndafana CV andazikwani mkhulu ujuthi abantu bangakufica nje bakuthole wena actually hayi ubuye babusesemsebenzini ushayela itekisi hayi mkhulu hayi iqolele nomsebenzi wethongo kuphela umsebenzi wethongo hayi mkhulu futhi anasikasa kuvula anakhasa kuvala nango-10 kusekusena hayi ngo-10 kubi kakhulu kunceda abantu kusesizwe abantu kuhlanjwa abantu befika esigqumeni beqhunywa behlanjwa beqinishwa abantu mkhulu mkhulu kunabantu abafuna ukufika ngecawa makuyisonto usuku ukhona noma usuku senkonzweni hayi mkhulu cawe into hayi mkhulu hayi ngaphandle nje ecaweni ngaphandle manje ndogebenga abantu kuphela hayi sicanga cawe mkhulu kude khona mkhulu kude kunawe hayi kude khulu hayi kodwa lo mkhulu kawufuna nawe izinto zehle njengoba utyebile zehle ufuna ecaweni uthanda izobuyela emva kakhulu ngaphandle bake ufuna phepha icala mkhulu uye phepha uthandaze ubuye khona into zakho uqwele into zakho wazi bapha uya nje ngoba ikuyinto ehanjwa nongubani mkhulu ubuye khonelo zakho kodwa necala ngesawula mkhulu uyandithola umuntu endlini uyakuthola asikisikhathi ekuthu secaweni asikisikhathi ekuthu semsebenzini hayi asikho mkhulu asikho inamba bazokuthola kuyona ithini 073 61 34 619 okay sibonga kakhulu bonga Babu Dokotela babesizwe babujabulile siyathobeka amandla the high power Archangel Raziel amandla amakhulu mlaleli esimene sakho sokuthola umsebenzi sebhizinisi sezezimali angithi usunawo umdonso wemali uthathe ugeze ngawo and command Archangel Raziel power konke lokhu ukwenza ngo11 ebusuku ubone amandla kamoya eArchangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali sithinde ku 063 689 8922 shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla kaArchangel Raziel.